Hai bai rok norok bahai tongbai norok nai tongo kok borok kothoma YouTube channel phaidi hingke tongte kaisa kok borok kothoma salena kok borok kothoma ni mungkha buddhi belai no kotor buddhi no sung belai kheno samungo phangnani nango tai phaidi omnorok sawi no kaisa kok borok kothoma khoroksa muni tai mosa tai sial tai buphang waphang no rwksawui kaisa kothoma salayana phaidi hingke puilao no khoroksa muni bo haino bui haike no ashromo porinani thangka tai ashromo pori thanginai bo kaham ke no srai phurun singni porimang no bo kaham shikha nawinai bo ashromo poriwui jemon course pai phaima hikeno bo bebak khana aro course pai phaikya srengbai phaikya complete ke phaikya tai bono phainani sikang bini guru rok bono saka nung belai kheno borok kaham tai nini shikha belai no kaham keno complete dingkha tai nungo shikha gyan complete ding paimani pore nung para thanginai je sia saya sugya nugya sia jagao thanginai nung borok no gyan ma pirnai tai nung borok no ma sisarnai tai kok kaham kok sawinai nung ma pirnai hininai bono ajagani suti khlaiui rei rohoka tai aba haikeno amuni khoroksa bobo bo ajagani pori phaiui kus pai phaimani porengkano bo je bini guru rok bo sairo hojangmani kokni mote no bo para thanginai je sia sugya saya nugya sia ajagao thanginai bo gyan pirnani druk khe sengnani nangkha tai aba ke thangte keno para kaisa pakhete kaisa para thango hapong hatai parango aba keno bini journey running cholikha tai bo hake thangte keno kaisa bolongo sogikya bolongo thangnai sogikya hangkano kaisa mosa pinjrao chobja khlaiui bolongo khe bo nugui rikha tai mosa belai kheno bono koikha munchusa nangano phiogradi ang motaino suriui tongmani ano phiognai munchu masa rohogradi hini ang sakani motaino sagui tongmani tai nung tini tabuk sokpai phaima bai ang ishorno prabhuno bhagwanno ang belai kheno dhonyabad kuti dhonyabad markha tai ang wansoka obo motaino rohka nono hwngnai asake kok koti ke samabai borok ni bokha goliui thangka tai borok hapino bo kirijama bai ba mosano kok rwkha jodi angnono pinjrani khulogui phiogui rwkha hangkhe nungano kuno khlaimang lak hwnai muni bo saka tai mosano bo smai bo tangrwkha sotyo tin sotyo nungano chawi manglak hwnai smai tang paimani pore hingkeno muni munchusa bo pinjra khulogui rwnani nangkha tai bo pinjra khulogui rwkha hingkeno mosa yogui phaikeno boto belai kheno khali tongjak tai belai kheno khuijakni bagui bo chai sima paigera hinise ulta munchu muni no chanani nai tongkha tai munchu muni bono saka ang ungkha munchusa tai nung motaino khulumuse ano manmani hingke tabo angno asake udar khlainini jibon nang basiri ri paimale nung tabo ano sasana hni tongo taise nung angbai smai tangjak sotyo tin sotyo nono saya hnani nung ano smai tangjani bisingmo se nung ano chana nai tongphiro nung belaino pa bungnai nini smaino nung narakliya nono je upokar khlaini borok no nung chana nayo hwnai mosano saka taya mosa nihi ang tai kuno pap sap sasi mali ang nono sasi hninai
munchusa muni no saka tai munchusa muni saka nung ano sana phuno nini ida sa saya nini busika saya tong abo nung porman khaidi hininai o munchu muni mosana saka nanya di nung ano saka hanggang ke belanya oinyai nai tai nung sorgo ekdom manglak tai belanya pabang nai hininai nini belanya sayang nai hinai apurke mosa hangka hingke himdi tho sunglanyai angnono samani pabda ya angka sanai borok nono masanai hingke samani kuno pab kori hininai mosa saka phaidi habino hangka sung onyo borong saki talangai sunglaino je nungano saka hangka pabda ya hininai o munchu muni baike borok koni ke thanglakya tai thanglayei buphang no sungikya nadi o mosano ang asuk pinjara sobjagoi bo yogi miang tonga ang bono phyogi rimase taise sojo 300 nono sai hani samai tangjak abo se tabo phyogi rijangmale ano sanani hini tongka hninai buphangno munchusa saka abo samada saya hninai singka apurke buphang saka je munchusa rokha belaino pap gana sungle tamo pap huma hai borokno o prakriti hai ka nature o buphang waphang rokno nosto khayo sogo pamphayo philo bolong nosto khayo tai sikari rokbo khayo obo hai munchu rokno sai paikhang keno kaham hninai abuphang saka tai apruke yogi manani chance krei hanya hai mosa bono sanani naikha tai apruka hanya hai mana khlai piruka o munchusa tewaisa puno mabredi tewaisa te masa no puno sunglai na hninai borok thanglayuka hake thanglai keno onyo posu paksi rokno buphang waphang rokno goba mano sungka kintu bebak no o munchusa muni no chadi hini mangsa sanai bango tai last to hangga tamongka male kaisa sialcha bai malaikha tai sialcha nukha bongni bejalno tai o borok ni tomungno nukha tai sial asukbanyo busiui paikha tai sialno sanani nangka munchu muni nadi sialcha o mosa pinjra o sobjagoi tongmani tai ang bono phyogi rimani tai bano saya hne sojo 300 ni samai tangjak abo satabo phyogi rijangmale bano sana hni tongo abo samani da klai se ni da klai hni singpur hongkano o sial ni bokrogo birai nungui thangka je boroni durdosana agino busi paima bai bo hanya hai kokguri ui saka nini kokna ang busi miya nung tamo saka nung da pinjara bisingo na musara pinjara bisingo hnoi abol tabol ke o sialcha kok sanani nangkha te apura hake sangkano musabo hanya hai saini kya musabo o sialcha no busiri maliya tai o munchu sabo saka munchu sabo sialno busiri maliya apuru hungangkano musabo joli jaka tai munchu sabo joli jaka ngai apruke sial saka himdi tho pinjra boro ano phunuk di tai norongni je meter situation meter abo bahike ingkha bahike nor gotana gotikha abo ano phunu yasa ang busi manglakha haika ang nono bahike utorui manai hninai sial saka tai sial tai munchusa muni tai mosa boro khoro tamkana hanya hai a pinjra o thangai sogi lepika a pinjra thangai sogi mani pore hingkangkano sial saka sabo tabo o pinjra bisingo ungna klai hninai gotana bahai hni singpur hongkano mosa saka angse o pinjra bisingo hongke thani nung pinjra bisingo habi phunukdi hingke se ang nongni je situation matter no businai hninai saka yapro saka hongkano kubi no mosa habi phunuka angkamo hake habja khnai ba habi phunuk pro hongkano duglam ni phyojara sobjakda hni singpur hongkano duglam soja khnai saka hongkano sial oma hake da sobja khnai bo muthuboi hnuka tai mosa saka iyo bahaino khnai apurke sial saka nungle tamo wansogoi nung o munchusa muni no chana hangkaba tai joto je buphang waphang rok borok o muni no chadi hni himani abo borok busia sujia ui borok chadi hni sawo nung tamo wansok joto munchu joto borong da bebang da prakriti nosto khlai bebang da borok hamya tini borok kaham o mahi muni no norok bethaka hangke
bwswk ulta samung khlaijak thangkamo abo norok saksa uansuknai ya je borok hamya hingkaba manjak ya tai o muni borok kaham no phiyona hingkaba nung bono sakha hingke abo belai kheno ulta wngkhamu aboni bagui no joto borok munchu ni bisingo puno bebak borok munchu hamya ya hwngnai o sial saka tai mwsano sakabo nung aswkhe gyan kom nini gyan kwrwini bagui no nung tini mohaikeno nung pinjrao tongmani nangnai hwngnai sial thangai paikha tai munchu muni bo haino abhaike uansukgui bo aroni kutului paikha tai phadi hingkangke swng o kokborok kothoma munchumuni tai mosa pinjrao tai sialchani o khorok tamni kothomano khnawi swng tamo swrungjaknai man hingkangke obono kebono phuno khoroksano phuno swrapchabai atumsa bisas khlainani kok kwrwi takhorok obo kaisa swng o kothomao sika mangkha kebono phuno khoroksano phuno swng atumsa swrapcha bujiya sujiya swrapchabai bisa tacha dihimani kok te kaisa number 2 swng oro swrungmung tamo man hingkangke swng sob somoino buddhi no use khlainani nangnai swng phan no kom use khlaiui tai sini brain tai o bomtom o je buddhi no swng gobang use khlai thangmangkha hingkhe swng belai no sanai tai o duita poyon belai kheno nangmani wngkha swng tini o kokborok kothoma o swrungjaknai belai kheno kaham ka mangkha tai norok o kothomano khnawi kaham kono busi khana tai duita poyon tam hingka hingke kebono phuna atomsa swrapchabai bisasta khaidi number 1 number 2 hingka hingke number 2 hingka hingke sob somoino buddhi no kwbang use khlainani nangnai sino buddhi bomtom o brain no swng bisi kwbang khe use khlaimangkhe sini lamao bo belai no success wngnai tai phaidi asajor tino norok jotono kaham tongdi tai bo kaham norok anio kokborok kothoma channel no nainamo sangke like comment share tai subscribe bell icon khanya bai tapori aro sawino jotono no hamba